Is mise lís ní Fhlatharta agus bíam si teagas na Gaeilge an BComm na Gaeilge. Le línean chóirsa seo bíonn deis ag na micléin staidir a dhéanamh ar réimse leathan go bhfuadúil Gaeilge. Sa géad bhíonn mar shampla dírítear ar na scileannaí teanga ar fad agus ar na scileannaí cumarsáide. Tógtar sin in sin sa dara bliain agus dírítear ar hain téirmíocht agus ar hanga an ghnó chomá le cuasaí aistriúcháin agus cuasaí dlí. An buntáis sa smú a bhhainint leis a gúrsa seo se go mbíonn deis ag micléin a dhoilead Erasmus Gaeltachta. Caitheann siad bliain acadúil iomlán sa tríú bliain leis an Gaeilge. Sa géad semester tainn siad ag rangannaí an áras-mhórtaí chain an Gaeltacht Chonamara, agus éiríonn le bár fós a chur ar a go scileannaí teanga ar fad. Sna rangannaí dírítear ar na scileannaí practicúla agus ar an gcineál teanga bheith sa teastal wahab nuair a bheith siad am món taithí oibre. Is sa dara semester a haint na micléin ar taithí oibre. Dinan siad taithí oibre le cólachtaí agus le eagraíochtaí atá féinú go hill agus go hiomlán príomháin na Gaeilge. Im líana mar shampla tá micléin an BComm le Gaeilge i dtí na taithí oibre le údarás na Gaeltachta, le Gaillimh le Gaeilge agus le Conradh na Gaeilge. Nuair bheith an chéim seo críochnaí ag na micléin, is iomaí ráha a bheith sacab agus déitadís tuairt faoi réimse leathan go bhfuadúil agus go chóirsaí chéime. Agus má séim le tuairt faoi Gaillimh na múntóireachta, tá an Gaeilge agus an gnó aitheanta mar cháilíocht ag a gáirle múntóireachta. Bhallinn go rinne be a bhfuil séimachab a gúrsaí Gaeilge agus gnó tuairt faoin gúrsa seo, agus tá measúil go mór leis a bheith sa rang i meán fómhair. Má tá tuile óla se teastal weit faoin gúrsa seo, tá chuig an siomh tá luaite híos. Agus ná beocht trogal le beart teaghálaí in na linn má bhíon an cheistad.